Pamiarsa, Bali pinaka silih tunggil provinsi antuk agengnyane anceng vaksinasiipun. Kantos tanggal 1 September anutin vaksin.kemenkes.go.id, saking sasaran vaksinasi pinih akeh 3.095.130 diri nyangkupin angga tenaga kesehatan, krama werda, petugas publik, krama sane dangan keni panglalah miwah umum, saha krama antuk yusa 12 kantos 17 warsa, langkungan 3 yuta sampun polih vaksinasi dosis kapertama. Asapunika taler ring pamargin vaksinasi dosis kaping kalih sampun kantos langkungan ayuta diri. Ring kaselin anceng tatujon, kauningin petugas publik pinih ageng manggihin capaian vaksinasi saking anceng langkungan 338 tali diri. Wilangan sane sampun polih tervaksinasi dosis kapertama kantos langkungan ayuta diri, miwah vaksinasi dosis kaping kalih kantos langkungan 800 tali diri. Asapunika taler indik SDM kesehatan saking anceng langkungan 30 diri, nanging sane sampun polih vaksinasi dosis kapertama nglangkungan 40 diri, raris dosis kaping kalih nglangkungan 42 diri. Antuk yusa 12 kantos 17 warsa sane molihang dosis kapertama wenten langkungan 302 diri, dosis kaping kalih kantos langkungan 330 diri. Pinih kidik vaksinasi mamargi ring krama miwah angga sane dangan keni panglalah saking anceng langkungan 2 yuta diri, sane sampun polih vaksin dosis kapertama langkungan ayuta diri, miwah dosis kaping kalih langkungan 450 tali diri. Asapunika taler majeng krama werda saking anceng langkungan 400 tali diri sane sampun kavaksin dosis kapertama kantos langkungan 200 kalih diri, raris sane sampun polih dosis kalih langkungan 100 tali diri. Manut Kepala Dinas Kesehatan Provinsi Bali, Dokter Ketut Suarjaya, parindikan inucap sida kapanggih sangkaning Bali digelis ngamargiang vaksinasi berbasis komunitas ring samian kabupaten sane nyarengang krama tur maning keluarganipun. Diah Dewi, Bali Post, nguningayang.